Lord, mahimuta kanimo Ginoo, Lord, hallelujah, ani akabing o Dios, once again, Lord, reunited, O God, tungkol sa imong gugma, Lord, hallelujah. Ginoo, before me magsugod sa panibahon, it has been our practice, Lord, kapag palimpiyod kami sa among kasing-kasing, Ginoo, Lord, hallelujah. Sa tibok simana, Lord, there were moments, Ginoo, hallelujah, na makabati kami, O Diyos, hallelujah, kasungko, kaguol, hallelujah, Ginoong Diyos, and even, Ginoo, Lord, hallelujah, there were times, O God, nga makasala kami, Ginoo, mga butang, wala mo, kalimutan, O Diyos, hallelujah. And Lord, before me magsugod, before me mag-encounter kanimo, Lord, Lord, nag-ampo kami, O Diyos, ginutapangin kami, Lord, cleanse our heart, O God, hallelujah. Lord, clean our hearts, O God, hallelujah. Ginoo, pagbuha ka ni Lord sa mga Ginoong Diyos, hallelujah, kaputi sa imong presensya, Ginoo, Lord. Tabangi ang matag-usa ka na mo, Lord, hallelujah, to change, O God. Nadili kami, O God, hallelujah, magsalig sa among kaugalingon, O Diyos, nga mga pagbati, O Ginoo, Lord, o pagkontrol, o pag-manage sa among kaugalingon, Lord. But, Lord, let your will be done, O God, nga ikaw, Lord, mo ay mo manage, Ginoo, sa among kinabuhi, hallelujah. Lord, hallelujah, let it be, Lord, nga ikaw ang mahimong author, Ginoong Diyos, sa storya sa among kinabuhi, Lord. Let it be, Ginoo, nga ikaw, Lord, ang tiglimpyo, Ginoo, nini nga mong kasing-kasing, Lord. Kimagtuo kami, Lord, nga wala gayilain nga makahimo ni ini kundili ikaw lamang, O Diyos, hallelujah. Nabatod pa, Ginoo, sa imong saan, Lord, nga bisat mong sa kapula sala, pero imong gipakawalay sala, Lord, ing anak ka kagamahanan, O Diyos, hallelujah. And Lord, you taught us about forgiveness, O God. Pusa, Lord, nabangi ang matag-usa sa among kagalingon, Ginoo, sa pagpasaylo, Lord, hallelujah. Nga, Lord, ang pagpasaylo, Ginoo, that we should always remember sa tanan namong mga igsoon, Ginoo, that it is not just the benefit, Ginoo, Lord, hallelujah. Ginoo, sa tao nga na nabuhat towards sa among, but Lord, it will give us peace, Lord, hallelujah. And thus we are praying, asking right now, Lord, nga taghain kami, Lord, sa kalinaw, magikan diha kanimo, Lord, hallelujah. Ginoong Diyos, kining imo mga anak karon, Lord, kaaniya, Ginoo, nakiguban ka na mo, Lord, hallelujah. Tabangi ang matag-usa kanila, Lord Jesus, nga, Lord, niningtag na makikistorya diha kanimo, Lord, hallelujah. And we'll ask, Ginoo, nga limpyuhon ang kasing-kasing, Lord, pinaagi diha sa imong gahom, Lord. Lord, tabangi kami, Ginoo. Lord Jesus, tabangi kami, Lord. Hallelujah. Ginoo. Oh God, hallelujah. Tabangi kami, O Diyos. Suwon, pangayong tabang sa Diyos. Hallelujah. Hindi mo kaya ka na sa imong kaugalingon. Hallelujah. Lord Jesus, salamat, Ginoo. Tabangi kami, Lord. And to loosen up, Ginoo, Lord. Hallelujah. To free up some space, O God, inside our hearts, Lord. That there will be no hindrances, O God, as we worship your name, Lord. Hallelujah. We may be